Mathilde. En ja, wit dan net hoe die hjit. Mistral. Sa leare se fêststean. Mathilde. Goed zo. Hey beestje. Rêstich mar. Rêstich mar. Sa moat je mar in bytsje wenne, hè? Hey. Richtsje is even oan it riden. Ja. Spannend allegear, hè? Wer by Mathilde. Hey beestje. Mijn kopke herstellen. Sally. En Marije. Hey. Hey Marije.